إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى في كتابه الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. Hadirin jemaat rahimakumullah, hari ini kita berada di hari yang sangat istimewa, Sayyidul Ayyam, di tempat yang paling Allah Ta'ala cintai. Dan bersamaan dengan hari ini, lebih dari 1400 tahun yang lalu, hari Senin 20 April 12 Rabiul Awal, pukul 4:26 dari orang-orang pilihan, seorang ayah yang Allah Ta'ala beri nama Abdullah, hamba Allah, seorang ibu yang diberi nama Aminah, wanita yang aman, lahir makhluk paling mulia. Dan Allah Ta'ala pilihkan juga seorang bidan bernama Syifa, yang kita semua tahu artinya kesembuhan. Allah Ta'ala pilihkan bulan bukan Ramadan sebagai Sayyidus Syuhur, karena yang lahir ini tidak perlu tambahan kemuliaan dari bulan. Justru bulan yang beliau tempati menjadi mulia karena kelahirannya. Tidak dipilihkan untuknya hari Jumat sebagai Sayyidul Ayyam, karena beliau tidak perlu tambahan kemuliaan hari. Hari tempat beliau lahir menjadi mulia karena kelahirannya. Rabiul Awal yang asalnya bulan biasa, tapi mengandung makna yang dalam. Rabi', musim semi. Begitu tumbuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala susukan pada seorang wanita, namanya pun pilihan Allah, Thuwaibah, pahala, kebaikan. Lalu dipindahkan lagi penyusul berikutnya, Halimah, pilihan Allah Ta'ala juga namanya, seorang wanita penyantun, penyabar, pemaaf, As-Sa'diyah, dari kabilah Bani Sa'ad, artinya pun kebahagiaan. Dari nama-namanya pun Allah Ta'ala telah pilihkan. Hadirin jemaat Jumat rahimakumullah. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bertanya pada Jibril alaihi salatu wassalam, "Wahai Jibril, bisakah kau beritahukan padaku bagaimana pujian penduduk langit pada sahabatku Umar bin Khattab?" Maka Jibril alaihi salam menjawab, "Ya Rasulullah, andaikan aku diberi umur 950 tahun untuk tinggal di bumi, untuk menceritakan pujian penduduk langit pada Umar bin Khattab, itu tidak cukup." Itu pada muridnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanakah pujian pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Seumur hidup seluruh lidah menceritakan beliau
tidak akan cukup. Satu sosok yang direkam 124.000 mata, disimpan begitu indah, begitu baik, tidak akan selesai diceritakan 1 jam, 2 jam, sehari, 2 hari, 1000 tahun diceritakan tidak akan habis. Hadirin jemaat Jumat rahimakumullah. Sosoknya menjadi rahmatil lil alamin. Semua kitab tentang keindahan beliau dikumpulkan. Pujian pada beliau disatukan. Ulama katakan dirangkum oleh 2 bait syair sahabat Al-Jalil Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu. Wa asan minka lam tara qattu aini wa ajmal minka lam talidin nisa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Wa ahsan minka lam tara qattu aini. Dan tidak mungkin mata akan menyaksikan satu wujud yang lebih indah darimu. Wa ajmalu minka lam talidin nisa. Dan tidak mungkin ada seorang yang dilahirkan di muka bumi ini, baik sebelumnya maupun setelahnya, yang lebih elok, lebih sempurna daripada dirimu. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Engkau diciptakan bersih dari segala macam aib. Kita sadari diri kita, dari ujung rambut sampai ujung kaki penuh aib. Semua lubang isinya kotoran. Lubang mata kita, lubang telinga kita, hidung kita, mulut kita, apalagi yang bawah. Tapi tidak untuk Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Tidak ada aib. Satu orang sahabiah datang. Tatkala Rasulullah SAW sedang tidur, beliau terbangun. Apa yang kau lakukan? Ya Rasulullah, aku kumpulkan keringatmu, aku masukkan dalam botol. Untuk apa? Semua parfum yang dicampur dengan keringatmu menjadi lebih wangi dari semua parfum yang aku miliki. Hingga keringatnya pun menjadi lebih wangi daripada semua parfum. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha suatu ketika penasaran. Setelah Rasulullah SAW qada'ul hajah di satu tempat, maka beliau penasaran. Buru-buru mendatangi tempat Rasulullah qada'ul hajah, buang air besar. Sampai di sana beliau lihat kanan, kiri, depan, belakang, nggak ada bekasnya. Yang ada hanya bercak cahaya. Maka beliau segera menyusul Sayyidina Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, maaf aku tadi penasaran. Aku menyusul tempatmu buang air besar. Tidak ada bekasnya. Yang ada hanya sisa-sisa bercak cahaya. Wahai Aisyah, tidak tahukah engkau bahwa bumi menelan langsung kotoran yang keluar dari api? Seorang budak Barakat Ummu Aiman radhiyallahu anha ditanya oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Ummu Aiman, kemana kau bersihkan isi pispot yang aku gunakan semalam? Jadi beliau punya pispot yang terbuat dari kayu. Tatkala udzur agak susah untuk berjalan keluar, beliau buang air kecil di situ. Dilihat sudah bersih, wahai Ummu Aiman. Kau buang kemana? Aku simpan di tempat paling rahasia, ya Rasulullah. Di mana itu? Aku minum, ya Rasulullah. Aku minum, ya Rasulullah. Seumur hidupmu, kamu tidak akan sakit perut, wahai Ummu Aiman. Maknanya yang keluar, bagi kita kotoran, bagi kita najis, bagi beliau tidak. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Semua aib-aib pada manusia, Rasulullah SAW dibebaskan dari itu semua. Tidak ada aib, tidak ada cacat. Ka'annaka khuliqta kama tasya. Seolah-olah engkau diciptakan kama tasya, sebagaimana engkau pesan. Seolah-olah tatkala Allah Ta'ala menciptakan, Allah bertanya, wahai kekasihku, ingin rambut seperti apa? Ingin mata seperti apa? Ingin alis bagaimana? Ingin hidung bagaimana? Ingin jari seperti apa? Allah kabulkan semua keinginan Rasulullah SAW. Ka'anna kama qad khuliqta kama tasya'u. Seolah-olah engkau diciptakan sebagaimana yang engkau mau.
Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah. Tatkala Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perjalanan hijrah ditemani 3 orang. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Amir bin Fuhairah radhiyallahu anhu, dan 1 orang yang belum masuk Islam waktu itu, Abdullah bin Uraiqid sebagai penunjuk jalan. Sampai di suatu tempat, mereka semua merasakan kelaparan luar biasa. Bekal habis. Di depan nampak satu tenda lusuh. Ternyata dihuni oleh seorang nenek-nenek. Sayyidina Abu Bakar bertanya, adakah makanan yang bisa kau berikan untuk kami? Kami nggak punya apa-apa, tinggal seekor kambing gini. 1 ekor kambing kurus, betina kurus, hanya kulit dengan tulang. Maka Rasulullah bertanya, boleh kami perah susunya? Maka dengan heran wanita itu, susu dari mana? Ini nggak ada dagingnya, sum-sumnya pun nggak ada. Asal kau izinkan, boleh aku perah. Maka Rasulullah selalu tarik, dipegang, subhanallah, 1 ember penuh susu. Sehingga Ummu Ma'bad radhiyallahu anha yang melihat terbelalak matanya. Ini orang apa ini? Kambing yang kurus kering tinggal tulang dan kulit, keluar susu begitu banyak. Maka Rasulullah memberikan pada 3 orang yang menyertainya. Satu. Terakhir baru beliau minum. Beliau peras lagi 1 ember penuh lagi. Ini untukmu, terima kasih, kami lanjutkan perjalanan. Subhanallah. Kambing pada umumnya umurnya nggak lebih dari 7 tahun. Ini kambing yang tersentuh tangan Sayyidul Wujud, Sayyidina Rasulullah SAW, hidup sampai 22 tahun baru mati. Keberkahan tangan baginda yang mulia Sayyidina Rasulullah SAW. Begitu suaminya pulang, dari mana ini? Dari mana ini? Ada seorang ajaib. Lewat di sini dia sentuh langsung keluar susunya. Ini kambing. Siapa dia? Luar biasa. Iya, siapa dia? Seorang yang tidak bisa diceritakan sifatnya karena begitu indahnya. Coba ceritakan. Ra'aitu rajulan zahiral wada'ah, ablajal wujh, hasanul khalq, lam ta'ibhu sajlah wa lam tuzil bihi sa'lah, wasimun qasimun fi 'ainihi da'aj wa fi ashfarihi 'ataf, azajju aqran fi sawtihi as-sahl wa fi 'unuqihi as-sada'. Dan panjang lagi ini ringkasannya. Aku melihat 1 orang laki-laki zahirul wada'ah yang sangat nampak cahayanya bagaikan bulan purnama turun dari langit. Ablajal wajah. Susah terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Begitu indahnya wajah ini. Sangat indah. Hasanul khalq. Bentuknya sempurna. Lam ta'idhu sajlah. Tidak gendut, walam tidak kurus, walam tasri bihi sa'lah, tidak pula gendut. Wasimun qasimun, wasim. Ini satu keindahan yang makin lama dipandang tidak bosan, justru makin penasaran. Itulah wasim. Qasimun, seorang yang andaikan kita intip wajahnya, kita intip tubuhnya, bagian manapun kita lihat akan nampak indahnya. Kita intip, nampak kukunya, indah kukunya. Nampak rambutnya, indah rambutnya. Nampak kakinya, indah kakinya. Nampak giginya, indah giginya. Semuanya penuh keindahan. Itulah qasim. Qasim. Fi ainihi da'aj. Matanya, hitamnya sangat hitam legam. Putihnya putih bersih. Azadju aqran. Alisnya betul-betul bagaikan bulan yang hampir bertemu. Fi ashfarihi ataf. Bulu matanya betul-betul paling sempurna. Fi sautihi sahl. Suaranya betul-betul merdu, kebasah-basahan, ada serak-seraknya. Fi unuqihi sata. Dan tatkala melihat lehernya betul-betul bercahaya. Idza samat alahul waqar. Tatkala dia penuh wibawa. Wa in takallama alahul baha. Tatkala bicara nampak wibawa luar biasa. Kalamahu fasl, la hadar wala nadar. Kata-katanya betul-betul jelas, tidak terlalu lambat, tidak terlalu cepat. Ka'annahu hadaratu dhahabin yatahaddarna, seolah-olah seperti untaian mutiara yang jatuh. Hadirin jemaah Jumat rahimakumullah. Maka berapa kali pun kita mendengar maulid Nabi, berapa puluh kali kita mengaji sirah nabawiyah, tetap
Rasulullah SAW tidak akan habis dikaji. Maka dengan umur yang Allah Ta'ala temukan kita dengan bulan Maulid ini, minimalnya kita introspeksi. Berapa kali sehari kita sholat pada Nabi? Dan sudah cukupkah itu untuk nanti tatkala ditanya di alam kubur, "Madza kunta taqulu fi hadzal rajul ladzi bu'itsa fikum?" Tatkala dinampakkan wajah Rasulullah SAW ditanya, "Tahu enggak kamu ini siapa?" Dan sudah cukupkah untuk bekal menentukan syafaat nanti di akhirat? Semoga dengan Jumat yang berkah 12 Rabiul Awal ini bisa menjadi bahan introspeksi kita. Sudah cukupkah bekal kita untuk bertatap muka dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum innahu al-barru aufur rahim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. حمدا لمن أرسل خير مرسل لخير أمة بخير الملل فأفضل الصلاة والسلام على محمد صفوة الأنام. فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وارفع لهم درجات كفر عنهم السيئات. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمات الحق يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا هداة مهديين ولا ضالين مضلين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم. اللهم خالف بين قلوبهم. اللهم لا تبلغهم آمالهم. اللهم يا ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أستغفر الله لي ولكم.